sak sakno belai hijagoi sakni budi ba simi samutang yawoi buni budi bo khonane nango sakni bagi simi wansuk yawoi buni bagi bo wansungna nango buni bagi bo wansugo yapre seke sakni kaham ungtei buni bo kaham ungo phiaba sakni simi kaham wansugoi nosana ari kami amsani lukruni kokno khunju kok kanyawoi yapre semani buthai mankha tongkosong lukuro tab tongno no koroi dewal kakja kokak mukak ngja malmata tiye kosokja Nok-Hukni mane khani deraja kosokja maring makha korikha ajimung lama deraja patimung 26 Asranbari constituency by khobja khowai purbo behelabari bongshiram kamini kothma o kamio tongnai sunachron debrma mungoi khoroksa tuiban themani banthena sakangno amsani lukuro waire wai saka o bantheke amse koto jungjar ngai mano phiaba ajorawo khunju kaliya jefro derawano afurnugano hwnai sakati bo thangka o sakati thangmani buthai lukuni ko khneani buthai okra chakrani ko khneani buthai tabo wati kotoro tui ban bai khungsini ti prasad nukhung tuye kosokja thana chalkisa sakang nukhna khwai behelabari amchai bahaike tui kosokha bahaike noksanok arirok nogrok kosogoi thangbakya khursatai kalayo thana chalkisa romoi tiprawo belakheno wati wakha o wati yono ban tui kuagoi beba kosogoi tlangai thangbakya tabo baksani dewal kakjak puntok kosokjak laptop rok kosokjak maring makha korikha raba sheet rok kosokjak obhai jinjal kotoni jorao samobasakha kasam mantri Kwmajakrokno patmantui cheri nekha borsaka bolongni bukhaktui o ban thejagya sunachron debrama bobba thangjai musungoi ban thewo o jora hamyawo disaster department ni bukhaktui bsujwati chubai mano koklam sai tongo hne saka kasam mantri Kwmajakrokno asuk simiya DM no bo sajak o khongsuni ti prashnu khungno chubanani bagai belai wana masingsa gothanangka chinora puro behlabari edisi village bongsram para oro prai 7 family ching joti prasamangno boroni family effect ngkha ching joto nukha obo kaisa khuk incident belai hamjangkha kaisa ban sakao tongmani ban thejak ban kotorma abo baiwi khodat the borok lomkha belai chung kabal kaham ma hnai khosram borok thiliya tangke salong mani bagai khoting liya piabo mal matar khoting kha tini chung obono wang chonai je kono jaga ban theka angklai ani ekta wang chomani angkai forest department thene angbo tini khaka mani ang forest sing naikha forest department ya obai kamangma forest department phode theu ban check dam khai tong sa dipora jugo abang saimano kintu ang khuske naikha bo kono forest department theya aboni je ব্যক্তিগত theka abo bele wana ma singsa bai khlai jate jotton chung wan chong nangnai chini elka basi chini bobishoto mahira ungna ni bagai chung taboni chin chung wan chong dorkar okay bele khen khoting kha abo angni je mukul phainai feikha ang DM no saka jate borono tisha khoti prolona bagai jate immediately hotat keborok sang nang tong tabok borok chana nong ni tui bithi berai abo nango abono bhaino na bagai ang DM no saka jate ani loge chini video sap tongo bo immediate interim relief kisa rang rinai tini chung abono wan chok thai je tini pahar tonai ro borok besibak grama tonai ro kai chung wan choi chung kaisa sangtana nango o bhai kothana koma jaga ongkha tinoro tini puro behlabari go bongsram para o koma kaisa angkha kintu chung kaham hansinai borok mom khoting dia ching borok ro ya mal mata khoting ka borok onek rabar rok nostong kha tei mairung rok nostong ka khanago chung disaster management hoite chung busuk sajo khaimang nainai ang DM bai kok salaika DM LT dalong ang bo bai kok saka bo sawo bo bhaino phainai pheinai bo to amba sawo tongo tinang koina jottono jengma ngui thangka sakbai sakba tam khaina bo chung mandaka lainai ang khanawo je ban thenai abong chung cinema kha abo kisa tau kiri jagi tongka phiaba tamla khaini bo ichha khaimaya ba gotna ngui thangka abo chung bono bo
kok salai nangka bawa sing malai lagi sing memang semang lagi nai angga pun koi nai te jotto cinta aku bukurok angka kawa jemang ngui tangka abang tu sing bisa pogoi latong lagi nai kamu keba cini citra sara bolong botong para botong kabang wa birman sing malai manjago fiafana sing abang sing sorga top teke yang orang lokal MLA sawo yang koi nai jotto no jate sing jotto santi ketong lagi bagai sing takoi taku ketai jong lagi bagai kalau dulu bisingkala jotto ngiajar obang koi nai jotto no jotto cini borau cini proses bangsa sing kaham kereng tai elaka santi ketong lagi bagai ang jotto no koi nai hambai Tini kesam Menteri Member Kwmajakrokno Teknologi Tonggo Amjani Police SI BDU ADM Akosong ব্রজমোহন দেববর্মা আনি মুং ব্রজমোহন দেববর্মা চিনি আশ্রামবাড়ি অঞ্চলনি ইংরেজিনি মেম্বার কুমার সারনো আংকরজাও চিনি মো হাই দুগ্ধ সানো যদি ও সময় খুলগই চুন নাইথকাইরি মাহাকাই বচিরি দিননি বাগৈ মা হাইকাই নব তংনানি বাগাই আং বনো আশীর্বাদ দি Nene o kamini আনি কামিনি বুমুংখাই বংশরাম পারা PS kai চাম্পাও power na khoi খুয়াই বাবুচি নক তমিয়াব আপনি হাই 11টান টাইম তুই তমিয়া তো বাতি হইয়া হাসুগ চিনি সোনা চিনি তাকুক সোনা নকলাইব একে ব হাসুগ তকব খারাইং নার বিরাট একটা বান দিখা কাইনো আং বনো 3 বার যদি সাকা নাইজিবা ইনি বান ফেকাখাই আনি নক তো বাইনাই kaisa borongni फसल khoti hungnai kaisa borongni ban bainai aprokai nu diwei kurmania munai nini tuino kicha comedy di henang 3 bar joti bono okok saka ekeno bosawano je ban kustangya ban ni bagai tawana di ban baiya ini eka bono tebang saka jodi ban bai thangai nong tamunai apro ngan tai henai bosono ati khai kogrok sawa konoi tin buta nin mal mata kai pusuk ani mal mandra ka tote tamno sana norong nai ne abo thanga kubang mano thanga thamani kongna musurok boda thik ya musukai thiria punmang nei tabo phaya ko kosora thanga tang manga chaimya punmang ni kai phaya ko onnog rok ko bai khatana no kwa kamani kubang mano chire rong ni laptop ini ani chira rok ka ni laptop dinang laptop do maruya ko chhamja jai Tanam na tuike. Busungka o ma tuike du sarai so kani ngan gon na hede bo yang chi pa ho se sa mo bo mo si us ta ti so te thema sa ayang tha ta so la ta duita tu sha hi jai ayang tha sa pasta be pheng ge bur thema sa khai chi ko system hai ta 태파는 또 government থেকে 작품다. jamunu subul jingni ban hai ta bai forest chi ko department 시멘 베게 태가 안 감다. men ba rak yu. abo 시민회 태워 RCC 드레인 시스템 그리 간가이 a boyong kor 아이디 바트 야바 계속 캠페인 bana khala da sa কিতাব আমার দাদার da nin kai tam nostong ka kotani nogoti habaika ngai ro ngo mane rok bakha kota baka de ko labani scrap basa ka kota thanga tere ro kota thamika nor tere ro ta emete nobisi ne ke mane ko je bare ne ke mane kota da nin kai dijan de barma season de ma